Hola chicos del YouTube, hoy estamos en un nuevo video y hoy vamos a probar las armas de la miniatura, las cuales son lluvia de estrellas y el guardián de los sueños. Vámonos con las estadísticas. Lluvia de estrellas tiene 78 de cadencia, 7 de capacidad y 65 de movilidad, y sus atributos son área de daño, tiro de cadencia y ralentiza al enemigo. Antes de empezar las partidas, después voy a mostrar las estadísticas del francotirador, y si no quieren ver las partidas, adelanten el video hasta las reseñas de las armas.
Ahora el francotirador guardián de los sueños con 60 de cadencia, 8 capacidad, 65 movilidad y sus atributos, los cuales son rotura de muro, ceguera y barbera ahora con las partidas, y si se quedó y pena jugando con francotirador ahora sí con las partidas.
Según yo, lluvia de estrellas está bastante bien por su daño y el área que tiene asas lo puedes conseguir con un poco de suerte en las cartas, y el francotirador guardián de sueños tiene un bastante daño y además puede romper paredes, lo que significa que por ejemplo en el modo lucha de equipo en el mapa, no me acuerdo cómo se llama pero les coloco una foto con edición, en ese modo no más puedes ocupar francotiradores, no depender de las demás categorías.